Birta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Dhansiri Constituency Committee keseng. Bikram Rongphar aphan maiphu lapen Minder Hanse aphan konchunbang arpu kepek. Karbi Anglong along Regional Political Party kimi Hill State Democratic Front, HSDF, ansose kepangtang ponji aphan Karbi Anglong arlo ahavar tin along Constituency Committee keseng pon. Asonthotsi Phaikuni niphai nerkep arni Matipung Forest Gate Ronghithi along Dhansiri ahavar apharman Constituency Committee keseng pon abirta nangle. Bangso ahut chedon sar pen Dhansiri ahavar arlo ta ansose HSDF rat chari asong kepangtang ponji aphan Bikram Rongphar aphan maiphu, Minder Hanse aphan konchunbang, Dhansiri Constituency Women Wing amaiphi Minuti Tokbipi konchunbangpi, Sika Singnarpi lapen kaprek kaprek bang nerkep klembangphu abangpi atum aphan arpu pekpon. Dhansiri ahavar apharman Constituency Committee keseng pon ahut kachetongdun HSDF tiripi maiphu Rajen Timung kaningje ke HSDF Regional Political Party kepangtang ponji aphan ahavar tin along ta Constituency Committee seng pon bomlo. Tangdappo lapen prapjin pen rong arlo PS level committee haihui sitame seng ponpo. Kevangji MLA kilik ahut HSDF political party penta bangphu chetoidunsi chepatedunpo. Lapen mesen 2027 council election ahut kachepahaidunji aphan dode sangse klembomlo. APHLC, Congress lapen BJP along kedo arat atum ta HSDF aparty along vangnon arjap rapet lonang, athe council along CM Tuliram Ronghang kachari BJP government kachari ningkan krehini pleng-etlo. Muna Karbi Anglong arat akar-i hemprek palong thekthedetlo. Meghalaya along kedamtang 1961 aningkan APHLC amahang patheksi 1969 aningkan Meghalaya state longlo. Bangso aphi laso asong pridaklo. Halabangso asong puthot Karbi Anglong along puthot J I Kathar japonsi amahang pathekthusi ningkan nerkep keplengthupo. Hemprek ekevanpi puke aphi alamlo. MAC inghoi isi anta chepalongdun thekthe pulote kopilo kedolang ke. Lasi HSDF along vang-etnon pusi Timung sangho ningje. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Rajen Timung long live! Long live, long live! Rajen Timung long live! Long live, long live! Rajen Timung long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! No to Namaste! No to Namaste! No to Namaste! Hemprek longle di! Hemprek longle di! Hemprek longle di! Media bitung aphan akero pi parpiklo. Pini nelitum HSDF mate Hill State Democratic Front, kechek pen HSDF, labangso party, regional political party pen pini ladak Dhansiri constituency angkang along HSDF kadokave labangso party kepangtangji aphan, kepaklem kepadamji aphan pini constituency committee nelitum parjaponlo. Lapen nelitum HSDF regional political party ahin pen nelitum lasonsi East anatthu 17 constituency do, non an nelitum constituency krepli nelitum parjap long-etlo, lapen non la tarik krepho angbong kepatang-etji aphansi nelitum kachesik pon do. Lapen pini ladak Dhansiri constituency along sitame do-o a PS dopik ladak. Lasi penap pen alang sitame PS committee kadokave along an ke kahumri damji aphan lapen keklem kedamji aphansi alangtum kachesik ponlo. Lasi pini arji dingklui pen alanglitum labangso HSDF along aning kachethe dosi alanglitum nelitum aphan nang contact pen lapen nelitum an ame nanglitum alongsi dopo lapen regional political party ke lake Karbi Anglong kangtang kring ke la HSDF anchotlo pusi alangtum pini labangso angthek alangtum chepeklang. Nanglitum, nelitum Hill State Democratic Front HSDF ahin pen ke longpho adim along an nelitum candidate place etji non MLA ahut lapen candidate tame Bokajan tame non banghini an bak ticket nanghangdun bom do, Bokajan along pen tame, Diphu along pen tame, Howraghat pen, Amri pen, Rongkhang pen lason kadokave lapusonsi nelitum aphan karjapji atum aning kehang atum do, lapen ako nelitum ke place kadokave place etpo, laso angbong pen nelitum HSDF pen ke pehai vekji lapen hai vekji lahelo. Lapen non Ahok lo nelitum constituency jongsi badet pulote 2027 aningkan ahut nelitum ke a constituency tin name muthor apot nelitum a candidate ke do-etpo. Lapen nelitum a party kaprek pen ke alliance to henten to pabang nelitum ke mathathe. Athema nelitum kenglep si nelitum kedam, athema ilitum regional political mane ingtangkring pen itum hai nangpo. Lapen haidet pen aphi si itum ajat asai ta itum pichun unji. Haihe angko pen ilitum kadokave alam ningje mek-et pen ke ali ke ave. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan name a party tin non APHLC along kedo-an atum ta che-o pen vanglap non, lapen National Party along kedo, Congress along kedo, BJP along kedo, kaprek kaprek a party along kedo-an atum ta vanglap non. Ilitum regional political party aphan itum apor pi senang, ephong ke itum chepahai senang, lapen ilitum National Party aphan ningkan 30 itum langlo, la ningkan 30 ajak kepek helo ilitum kechokche nailo, lapen itum keduk ke lahelo. Lapen National Party along itum theklonglo, jong hela alangtum hemprek a issue do puta lake alam chot akam thangta ave. Ilitum theklong ta Congress punon, BJP punon, puthak thak amonit saidelo. Lasi non jasemet ilitum regional political party pusitame kaprek atum along abang ke lake non APHLC punon lake election hai un-e, kehaiji a policy ta ave. Lasi non jasemet ilitum regional pusitame non HSDF along nangji, lasi kadokave ladak ke akhei jati chipupe, aphrangsi ke ethelam itum ining chipilo nang, ajat asai pichunji pusita election hai nangji, lahelo. Lapen isi alamthe, non malom kedam BJP atum mass joining bipiklo. Lapen laso ateng pen pulote hala alanglitum kachalakha ateng pulote a population me hala mass joining si abat kraklo lagi. Di, lalo isi. Hini pen abang ke ako APHLC atum ta jong hele mass joining bi pusitame lata abatai tin a-election ta keremdunlo. Lasi nanglitum mathanon la jasemet de. La iri munso hongkep di. Lapu ke non tribal lo, pu ke tribal lo. Tribal angbong tame ladak Garo, Rengma, Dimasa, kadokave atum dopik dak. Bang ko-an a-Dimasa atumsi address en peme peme pen hajar hajar amu atum APHLC along kedunlo ave. Bang ko-an hajar hajar a-Garo atumsi pini arni hadak APHLC along kedunlo ave. Lasi lake ilitum Karbi anang bo chethak phun phun ko, non BJP along punon Karbi atum do-et. Komane a-Ronghang, komane a-Tisso, komane Hanse, komane atumsi bang kechari. Hadak ta Karbi atum dolo. Lapen hala Congress along ta lason thak komane Ingti, komane Hanse, komane Singnar, komane Tisso dolo. Hala ta Karbi. Ante kopusi ilitum Karbi a-vote det pen itum kehai unpo mati. Lasi chethan aling seta ajat asai le pechun-i puta itum election hai nanghelang. Election haihe ako ke itum akai bong jarmek-et ke chokche, lapen lake un-e. Lapen lake jongsi lason klembom lapen dunbom lang pute National Party aro another non ningkan 30 pahai nang pabidi cholo. Lasi kerapdun ke ali avelo. Regional political itum hai nangpo kedamtang ASDC ahut ason. ASDC ahut ilitum theklonglo. ASDC ahut kadokave akhei ajati tin pu chipipe si itum pangrom rup pen itum vote jok pen chepahailo, ningkan 13 council chari longlo. Kopai kelangno pen apot National Party atum hadak chi kethak kun kun lo, lapen halaso leaders atum anta National Party dun thulap, hala helo kechokche. Lasi non puthot ilitum ove kimi atum atum matha ponsi la kadokave HSDF lake regional political party si a-force itum ri pangdang ponlo lapen laso a-party along ke non khei jati dhorom pu chipipe pin nangsi ilitum klem ponlo lapen non hajar hajar amu si non vangbomlo. Lahelo kehai angthek lo nelitum dak nangsi isi a-result thek ponlong-etlo lahelo. Mepik nanglitum theklongpo social media, media pen nami nangtum theklongpo. Pining pen nelitum dak, pini lo pen nelitum longni meeting do-etlo. Non nelitum dak do-etlo. Ako non elong adim ta lang. Pena ke nelitum Langpher CC committee kesengpo pena abangke. Laso angdeng si vanglo. Hala dak akhei tin ajati tin atum hadak nangcherapdunlo. Lapen lason thakthaksi penap hadak tangdetlo pulote Monday arni abangke netum ke haladak Sarupathar alongsi netum constituency committee keseng ponpo. Sarupathar tangdetlo pulote Socheng Dhenta netum manang hanglo. Haladak ta kadokave ready lo hadak constituency committee kesengji aphan. Haladak tangdetlo pulote nelitum Bokajan, Bokajan ta ready lo nelitum aphan. Lasi jo lapusonsi nelitum kadokave keklem kedam kadokave a-respond ke mepik lapen nelitum aphan rat akachinghon thepik lapen nangka-welcome thepik, lahelo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.